Welcome back, viewers and the subscribers. So who nuh know, know now. Queenie buss Dewey head and a lot of things. So subscribe if a yuh first time and like. Mi a tell yuh straight, mi put my hand pon my wife, but mi never use no object and lick her yet. Yuh see mi? Love same way, man, yuh hear dat? But wah mi see mi wife do. Yuh done know mi and mi wife have a likkle dispute, yuh understand, a likkle talking, talking. Yuh see mi? And yuh know, it reach to a stage wherein she just, yuh know, she go from one to a million. Yuh understand wah mi a seh, inna real life? Mi nuh have nothing bad fi seh bout mi wife. Weh dem seh now, fluent wid di neck thing. Yuh understand? Cause live a something weh mi nuh do. Straight. Yuh see mi? And mi tek di time out fi come pon di live and, yuh see mi, share wid unu weh mi have fi seh. Yuh understand? Mi nuh have nothing against mi wife. Yuh see mi, I appreciate everything. She come and she talk, and a dis morning mi hear she seh she lick mi wid di glass. Yuh see mi? When mi and her argue, a she seh di most boss. Yuh understand? Mi a seh so. Love weh mi have fi her, mi contain it. Yuh understand wah mi a seh, inna real life? No joke. Huh. Dat is it. Unu how it go. Yuh understand? Yeah. But when mi see she use di glass in di night and lick mi, mi a seh, Jah Jah star, inna real life. Like it, mi never war wid mi wife, I swear to yuh. Never lie. See mi, mi and she a put on mi mother inna it. Mi mother call mi phone and a tell mi fi go back home. Yuh hear dat? Seh mi mother did have, mi and mi mother did have plans. Mi mother woulda call mi phone and ray, yuh see mi? But at di same time, she obviously seh a mi mother. Mi mother nuh have nothing fi do wid it. Yuh see mi? Matter of fact, mi mother people dem nuh have nothing fi do wid it. Yuh get wah mi a seh, inna real life? I love yuh, know. Yuh see mi? And mi a go always, and mi when a talk bout opportunity, bout mi opportunist and all dem thing deh. I'm ungrateful. Unu know what is ungrateful? Eh? Ungrateful. No. A lot she get out of character. Yuh understand wah mi a seh? Yeah, cause mi never see my wife inna dat term deh yet. But yuh done know di thing go. Yuh see mi? Yeah. Buckclaat, and she deal wid it neat too, yuh know. Yeah, man. Inna real life. Cause mi look pon it di night, mi a seh, bumboclaat. A deh so di thing come down. So yuh know, nuff love same way, man. Mi wife, man, yuh hear dat? But yuh fi get di thing straight. Yuh see mi, mi mother nuh have nothing fi do wid dis. Mi baby mother nuh have nothing fi do wid dis. But a simple turn to yuh and seh, yuh seh mi a hinder yuh. Mi coming like mi waan stop yuh from shine. And mi just simple seh, yo, from mi come round yuh, mi nuh stop yuh from do nothing. Yuh understand? Mi nuh object to nothing. Yuh understand wah mi a seh? Mi uphold wid everything. Yuh understand? And mi just turn to her and seh, yo, B, inna real life, yuh hinder mi from seeing mi son. Yuh understand? Di argument yah, weh mi a share wid her is a argument weh gone from baby mother. Yuh understand? When mi baby mother tell mi straight, mi nah see back mi son. Yuh understand wah mi a seh? And mi seh it to her. Yuh understand? Mi mek it as a reference and, yuh know, she tek it inna fi her own term and put baby mother inna it. Baby mother nuh have nothing fi do wid it. Cause mi nah tek no talk from no baby mother, and baby mother cyaan gi mi no talk. It's just that mi cyaan see mi youth. Yuh understand? And mi and my youth been have a bond. Yuh understand? And it's like, mi wrong fi mention mi youth. No wrong, no wrong nuh deh deh. Yuh see mi? Cause mi love mi youth no matter what. Yuh get mi? A mi one youth. Di only one. Yuh see mi? And him favour mi. I never lie. Yuh see mi? So mi haffi love him. Yuh get mi? And mi still never mek it a burden. Yuh understand? She have her five youth dem. She can see all a dem. Mi cyaan see di one weh mi have. Yuh see mi? And she mek it a big thing. Yuh get mi? Till she come pon di media. Yuh see mi? Before all a dem media thing, yuh know, I wasn't a media person, yuh know. Yuh see mi? And mi still nuh. Nah breathe so good. Follow mi. Nobody nuh follow dem, cause no promotion. A joke. Wear the glass, wear the glass, not the bag. A lie yuh a tell. Mi put on all my shoes right now. Yuh can't put on dat deh colour deh. Dat deh colour deh nuh match. Yuh know bout bloodclaat colours. Dat colour don't match, miss. Watch it, watch it, watch it. Watch it. Ain't no seh no way dat. Much yuh haffi lose? None. The red one. God, dat shoes a bad, yuh know. Come here now, steal it up now. Brush it up. Some yuh go pon the road. I better yuh wear the orange shoes. Come on, this one a good. What yuh need fi do now, a go fi the jacket inna the closet, the army green jacket. Well, mi a come find yuh. Oh, mi know, mi know, mi know, mi know. Come, come, come. Look inna dat drawer, yuh see one green sweater. Check it out, green. Remember New York, mi deh a time ago, the last one. Alright, look inna here now. Louis, weh yuh tek out mi clothes dem from? Alright. Bumboclaat, oh, I done it done. Huh? Come over here, sir. Huh? Come. From mi a likkle boy, mi never touch the guzu. Nobody jump up fi this, bredda. Black rainbow pon mi guzu. So what mi do? Chop. Taxi come, bro. We're coming. Mi have a slim gyal a count up it millions. Big forehead, likkle breast, yuh want fi mi gyal. Look at mi afro now. Mi love di Sagittarius, but dem a demons. Seh she bad, so a mi she a link pon. Let's go. Cause Money dem deh now. You know, I think so. Suppose dat something going on, man, the man think seh mi is a criminal. Show dem how mi look, 'cause dem must feel like a rookie thing a go pon the road. Show dem how mi look. Right, so. Hey. Oh, no. Got a key, no? 'Cause out dem a go right now. Louis, Machine, come now. We shall be back. Inside. Yeah, mi have a slim gyal a count up a million. Big forehead, likkle breast, yeah, fi mi gyal. Yeah. Man, mi can't pull this a grid, you know. A di man, him look like a man weh seh no. Good night, guys. Good night. So, mi have on the hat, mi put on my hat, 'cause mi ear nuh do, yeah? The people.